Curso de inglés, nivel 1, lección 3. I, you, we. I, you, we. They, they. I, you, we, they. I significa yo. You significa tú o usted. We significa nosotros o nosotras. They significa ellos o ellas. Escucha la pronunciación de nuevo. They. Fíjate cómo mi lengua está entre los dientes cuando digo they. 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 I speak English. You speak English. We speak English. They speak English. They speak English. Ellos hablan inglés o ellas hablan inglés. Nota cómo el verbo tiene la misma forma, speak, para I, you, we, and they. Speak. El verbo speak no cambia. I speak, you speak, we speak, they speak. Qué fácil es aprender inglés. Live. Live. Live? No. Live. Live. Live es del verbo vivir. I live significa yo vivo. I live. I live. No. I live. No. I live. I live. Live, vivir. Live, en vivo. I live, yo vivo. I live. You live. Tú vives. Usted vive. You live. Entonces, ¿cómo se dice nosotros vivimos? We live. Nosotros vivimos. We live. ¿Y cómo se dice ellos viven? Ellos viven. They live. They live. I live in England. You live in England. We live in England. They live in England. I live in England. Yo vivo en Inglaterra. You live in England. Tú vives en Inglaterra. We live in England. Nosotros vivimos en Inglaterra. They live in England. Ellos viven en Inglaterra. O ellas viven en Inglaterra. Si I live in Mexico significa yo vivo en México, ¿cómo se dice tú vives en México? You live in Mexico. ¿Y cómo se dice nosotros vivimos en México? We live in Mexico. Y finalmente, ¿cómo se dice ellos viven en México?
They live in Mexico. I live in Mexico. You live in Mexico. We live in Mexico. They live in Mexico. Si I live in Brazil significa yo vivo en Brasil, ¿cómo se dice usted vive en Brasil? You live in Brazil. ¿Y cómo se dice nosotros vivimos en Brasil? We live in Brazil. Y finalmente, ¿cómo se dice ellas viven en Brasil? They live in Brazil. I live in Brazil. You live in Brazil. We live in Brazil. They live in Brazil. I live in Italy. You live in Italy. We live in Italy. They live in Italy. I live in England and I speak English. I live in Mexico and I speak Spanish. I live in Mexico and I speak Spanish. I live in Brazil and I speak Portuguese. I live in Brazil and I speak Portuguese. I live in Italy and I speak Italian. I live in Italy and I speak Italian. ¿Cómo se puede decir yo vivo en Inglaterra y hablo inglés? I live in England and I speak English. ¿Cómo se puede decir yo vivo en México y hablo español? I live in Mexico and I speak Spanish. ¿Cómo se puede decir yo vivo en Brasil y hablo portugués? Yo vivo en Brasil y hablo portugués. I live in Brazil and I speak Portuguese. ¿Cómo se puede decir yo vivo en Italia y hablo italiano? I live in Italy and I speak Italian. You live in England and you speak English. You live in England and you speak English. You live in Mexico and you speak Spanish. You live in Brazil and you speak Portuguese. You live in Italy and you speak Italian. We live in England and we speak English. We live in Mexico and we speak Spanish. We live in Brazil and we speak Portuguese. We live in Italy and we speak Italian. They live in England and they speak English. They live in Mexico and they speak Spanish. They live in Brazil and they speak Portuguese. They live in Italy and they speak Italian.